«Экии, хүннүң чугула айтырыы» деп дамчыдылганың ээлчеглиг үндүрүлгези-биле ооң башкарыкчызы Мерген Ондар. Бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың спорт сайыды Субудай Ярославович Монгуш. Экии, Субудай Ярославович. Экии. Ынчаарга ам бо неделяда болза социал четкилерде-даа, черле бүгү республикада-даа болза бир дугаарында кол чоннуң сонуургап турар темазы болза тыва хүреш, ооң болган чокта чаартылгаларында конференция деп айтып турар. Ам чамдык улус болза боттарының тыва хүрештиң мөгейикчилери болза санал-оналын киирип, социал четкилерде КВНТАКТЕ-де тыва хүрештиң инфонуң болза ол страницазын чаарынче киргеш болза санал-оналын артып турар. Ам бо болуп эрткен конференцияның негизинде кысказы-биле тайылбырлап турар мегенде көрүкчүлерге. Харын ам ол конференцияның кол утказы болза, ийе, харын ам дүрүмнери, тыва хүрештивистиң дүрүмнери болгаштың болза ам чаартылгалары, черле ам кандыг-даа спортчу хевир болза ам сайзыраандан тура черле чаңгыс черге турбас, ындыг үениң-даа болза анаа черле бо негелдениң канчаар кел чыдары-биле черле сайзыралдарын киирер болгаштың, оон соонда боттарының хүрежип турар мөгелериниң болза саналдарын болза дыңнап көрүп тургаш болза, кызып тургаш болза, эрттирип, айтырыг-бүрүзүн болза көдүрүп тургаштың болза, 3 шак иштинде болза ындыг улуг хуралды эрттиргеш, түңнелдерни болза бодувуска хүлээп, чөлээш болза, үндүргеш болза, ам бо ол чаны ам хоойлуга болза, дүрүмге болза бадылаар, ынчаар домуйлаар болуп турар-дыр бис. Ынчап кээрге ам кол бир дугаар айтырыг болза ам, силерниң болза ам бо чугаалап турар четкиде-даа болза, бижип турар болза, тыва хүрешти болза немей киирер аттар деп чүве дугайында болза ам, бичии ындыг тайылбырдан кылып каан болчу чөпшээреп көрүңер. Чижээлээрге ам, Тыва Республиканың Начын мөгези деп атты болза ам бо хүнде болза 51 кижи эдилеп чоруур-дур. Көвүдеп каан болуп турар аан. Чаңгыс ат ам ол дээрге-ле сес-даа кирген мөгелер бар болуп тур, үжүүрлешкен-даа мөгениң ады болза Начын мөге болуп турар. Ам чижээлээрге ындыг мөгевис бо. Ийе, ам бо чижээлээрге мындыг бар-дыр че, үжүүрлешкеш, бир катап үжүүрлешкеш, үш катап үш-дөртче киргеш, беш катап сес кирген мөгениң безин ады Начын мөге. Азы чаңгыс катап кирген мөгениң ады база Начын мөге боорга, ам ындыг хүрешти шоолуг билбес азы аалчыларывыс келгештиң, көргештиң болза, ой, болза дең ышкаш деп бодай бээп болур аан. Ам ол дээрге-ле көңгүс өске чедиишкин шей. Бо хүнде ам тыва хүрештиң сайзыраанындан безин ам салыг ажып аары безин дыка берге апарган дийин, дыка нарын апарган дээштиң. Ол черде болза мөгелерни бичии ынчаар бедидип, адын черле бичии аңгылап берип, ынчаар тарадыр, ынчаар чүвелээрин болза кызыткан улус-тур бис. Ам бо хүнде болза үжүүрлешкен мөгеге болза Эзир деп мөгени болза саналче боттары мөгелер болза киирген. Бис база ол черге чөпшээрежип чөлээштиң болза, ол черге ам бо Тыва чазактың хуралынга болза кииргеш, улаштыр Дээди Хуралче болза ол айтырыгны болза киириптер бис аан. Бисти деткиир болза, ол черни болза ынчаар домуйлап бээр болуп турар. Ам ынчап бээр үш-дөртке кирген мөгелерниң болза адын Хартыга мөге деп турар. Сес кирген мөгелерниң болза Начын мөге деп ынчаар болза санал киирген. Ол черге болза бистер болза чөпшээрежип, черле шупту чаңгыс дем-биле болза бадыладывыс ол конференцияга болза. Чогум база харын ам мөгелер боттары аажок чогааланып, аажок болза ынчаар санал киирип турар чүве дээрге болза, бис ам деткивес аргавыс чок болуп турар. Ынчап кээрге колдуу ынчаар аңгы салыптарывыска ам билдингир апаар. Ол шупту чүвең, а бо кижи үжүүрлежип турган кижи-дир, а бо кижи дөрт кирип турган кижи-дир, ээ, бо кижи сес кирип турган кижи-дир, наадымнарда дээш болза ынчаар билдингир апаар болза чугула ажыл болуп турар. Ам бир ооң соонда бир ындыг солун медээ дээр болза, Тыва Республиканың Наадымын беш катап шүүрге болза Күчүтен деп ат берип чып. Ам ынчап кээрге бистиң Тывавыста болза ам чаңгыс мөге бар болуп тур, 17 катап шүген. Ам 17 шүген-биле беш катап шүген кижини канчап деңнээр база-ла. Ынчап кээрге ам 10 катап шүүрге болза Аварга деп ат болза, 15 катап өрү шүүрге болза Дээди Аварга деп ындыг атты болза саналдаан, саналды киирерге болза база бадылаан болуп тур. Мөгелер боттары болза шупту чөпшээрежип чыдып, тренер башкылар-даа болза бо хүнде болза ынчаар харын ам аажок идепкейлиг сонуургап чөлээди-ле чорду. Ам бис болза харын ам кол-ла чүвевис ам чазак хуралынче киирер, оон соонда чазак хуралының соонда болза хурал, Дээди Хуралче болза ол айтырыгны киириптер бис. Канчаар аарда домуйлаттынар ындыг боору ынчаар бижиттинер. Ынчаарга чамдык база-ла харын ам тыва хүрештиң мөгейикчилери идепкейлиг ам ынчаар чон аразында ынчаар чугаалажып чоруп турар боор. Мен-даа харын ам бодум ам худа дыңнадым. Аварга дээрге ам моол чонну кожа хербээ, кады хүрежип чоруур чонувусту өттүнүп турар деп бодап турар. Чок, ам база тыва сөзүнде база ындыг сөс бар болгай. Ынчап кээрге ам черле каяа-даа ынчаан алыр бо тиилекчи дээн сөс чүве ам. Ынчап кээрге ол сөс болза боду күштүг мөге болза база, хан, бо аътты болза черле мени деткип көрүңерем дээш, боду чөпшээрежип, ийе, база чөпшээрежип турар чорду. Сонуургап турар чорду. Ам дээди аварга дээрге сугезин ам чаражын көрүңерем, Тывада 10 чортап шүглген кижиге чүге болбазыл? База солун боор. Күчүтен мөгеге дээди күчүтен деп болбас бе? Аварганың орнунга деп. База-ла чоннуң бодалы мындыг. Ийе, харын ам чамдык черлерде база күчүтен мөгеден, ийе, ынча деп база болуп турган бис. Ынчалза-даа черле ам бо үениң сайзырааны-биле, ооң соонда ам кожавыстың-даа база ындыг талазы-биле билдингир кылдыр дээштиң болза, ындыг шиитпирге болза келген болуп турар бис. Аъттарга хамаарыштыр мындыг бодалдар база бар, ам чамдыывыс болза шупту ам эзир, хартыга, начын дээрге база-ла ындыг, ам ындыг шупту куштар аттыг апарган эвес, ындыг хүндүлүг аъттар мажаалай деп чоп болбазыл дээшкен, анаа ындыг оюн-баштактар болза, ооң соонда бир катап болза ам Тыва Республиканың альпинизм федерациязының президентизи Маадыр-оол Ховалыг болза Ирбиш деп база саналда киирип турган, ол арай-ла ол чешин мени чок эттээр ийин. Чок, ол хуралга болза бис ол айтырыгларны киирип турдувус, даг иргек дээштиң, оон Ирбиш деп аътты мен бодум база адап чугаалап турдум. Ынчаарга мөгелер болза черле бис ам эзир самын күүседип турган соовуста, черле бо эзир ындыг чер турар болза, хартыгалар, эзирлер ындыг уткалыг боор болза ам. Чогум улустар болза ынча деп бодаар, ам хартыга-биле начын дээрге чаңгыс куш деп бодаар, чогум база начынның болза база бир аңгы куш болуп турар, хартыга дээр база бир аңгы куш болуп турар. Колдуу хартыганың, мээң билгеним болза, тайга-таңды кужу ындыг болуп турар. Ынчангаш база ылгалдары аңгы-аңгы, ынчангаш база дөмей деп солун-дур ийин, ындыг боор. Ам чаа, чаа дүрүм ёзугаар болза, арзылаң мөге шүглген, оон өзүлежирге эзир, ооң адаанда болза дөртке кире хартыга, сеске кээрге начын. Начын апарган. Ынчап кээрге бүгү Тываның тыва хүреш федерациязының мөгелери шупту аажок чөпшээрешкен. Ийе. Ону чаңгыс аай бадылап алган. Ийе, ам бо боттарының мөгелериниң болза база ындыг санал кииргени-биле ынчаан чөпшээрештивис. Ам даг иргекти-даа, ирбишти-даа киирдивис, ам ынчалза-даа мөгелер бодунуң мындыг боор болза, күзели ындыг болду. Эки, мындыг боор болза эки деп ындыг саналдап турду. Чаа, ам бодавас болур, Наадым хүрежинче кирип келгеш, хүреш ам база ындыг айыылдыг, аарыг болза уламчылап турар, дөмей-ле ындыг, ынчангаштың ам хаглыг хевирге эрттирип турар, каяа болур, Субэдэйге хевээр бе? Ийе, ам черле бо бистиң кол эмчилеривистиң болза биске кол бижиктиң саазында болза черле аарыг-аржык таравазы-биле дээштиң ам. Бистер ам тыва чон хүрешке аажок ынак ой бис. Ажык черге эрттирери дөмей-дир, чадаг-даа кижи кыштап чедип келгештиң, хүреш көөр дээр ам, аът өндүр киир сыртажыксазы меге апаар. Ынчангаштың болза черле шиитпирни болза Сүбедей өргээзинге болза эрттирер-дир деп шоочаланып алгаш болза, ооң соонда ам бо черле силерниң коллегаларыңар-даа болза бо чырыкче үндүрерде Сүбедей болза черле ындыг эптиг болур, ынчап бир дөрт-беш аңгы камера-биле ынчаан салгаштың болза дорт дамчыдылганы эрттириптери биске чугула солун боор дийин. Анаа ынчаан черлерге-даа, мөгелерге-даа болза боттарынга дыштыг боор ам, билбес силер, база изиг хүн адаанга азы ол хүн ам та чаъс чаай бээр, кандыг боор, ындыг байдалдар тургузбазы-биле ындыг черге, ындыг байдалга Сүбедей өргээзинге болза чараштыр эрттирер деп ындыг санал киирген бис. Ынчап кээрге бо аарыг-аржык база нептереп турарындан чүгле 128 мөге, шыырак мөгени болза, колдуу кожууннардан болза бадыткалдыг саазыннарны чорустургаштың болза, ол мөгелер хүрежир дээштиң болза, шак ынчаан тургузуп каан бис. Ам ынчап кээрге дөрттүң хүнүнде болза шупту дыңнай бээр, кандыг мөгелер хүрежир, дыка-ла солун мөгелер база бар чорду, хүрежип турар, ынчангаш ол 128 мөгениң болза ниити санын болза черле үндүрүп калдывыс, база солун боор. А ол дээрге ам шупту ат-сывы, алдар аттыг мөгелер шупту катай. Ийе, аттыг мөгелеривис база кирген, рейтинги аайы-биле ынчап кээрге болза аныяк шыырак мөгелеривис база кирген, оон кожууннуң бодундан черле саналдап киирген болза мөгелер база кирип турар. Чаа, база чамдык ол тыва хүрештиң мөгейикчилери болза, ат чок мөгелерниң база аңгы болур, Биче наадым болур деп, ындыг чугаа, дамчы чугаа. Ол чүвени чүге Биче наадым деп турар дээр. Ол чүвени болза бис ам эрткен чыл болза бүдүн Тывага дөрт аңгы кожуунга кожуун аттыг ындыг дөрт кожуун байырлалдары, наадымнар эрткен аан. Ынчаарга харын база ындыг өске кожууннар болза бистерни чүге аңгылап турар, бистер чүге кожуун адын берип болбас бис дээш, база ындыг маргыш тургустунуп кээрге, бис болза бо чыл ындыг конференцияга болза, хуралга болза шак ындыг санал киирдивис ийин. Улуг байырлал наадым соонда Биче наадым эрттирер деп, ат чок мөгелер аразында. Ат чок мөгелер аразында черле чылда дөрт мөге атты алыр болуп турар, кожуун чергелиг рейтингиге ёзугаар. Ооң соонда болза, дараазында чылында болза, ол мөге күрүне адын күүседип албас болза, база катап тура хүрежип болур болуп турар. Ийи катап шүген аймак арзылаңы дээн, ол болза кожуун арзылаңы дээр, ындыг боор дээн, ол база солун санал боор. Ам анаа ынчан кожууннар наадымнарын эрттирип болур, наадымнарын эрттирген соонда болза, бодунуң аттарын кожуунунда берип болур. Ынчалза-даа улуг байырлал наадымда болза рейтингиже кирбес боор. Рейтингиде чүгле ол биче наадым соонда болур. Ам биче наадым база черле ам тыва хүрештиң сайзыралып кээринден бээр черле турар болза эки апарган деп мындыг санал кирген дижин. Чүге дизе ам чамдык ам билир болгай бис, улуг мөгелеривис, аттыг мөгелер чедип кээш, ол биче аныяк мөгелер болза октап чөлеп кааптар. Оон ханам бир мөгени эрттириптер азы канчаптар дээш, ынчап баарга-ла биче хүреш солун эвес апарып болур аан. Ам ынчаар болза, маңаа-даа ам ол биче наадым болза, аныяк оолдар ат күүседип аар дээш, эгезинде кожуун ады, оон дараазында чылын болза улуг наадымда кызар апаар аан. Ынчангаштың ам чүге наадым мурнунда деп база болур, чүге ынчап каанывыс дээрге, наадым соонда дээр бир чыл иштинде белеткелин салбас аан мөге. Ол наадымда, биче наадымда эки хүрежипкен мөге болза шуут белеткелин салбайн, эки белеткенип, келир чыл наадымда ол ады-биле кирип кээр болуп турар, кожуун чергелиг ады-биле. Ынчалза-даа ол эрткен чылын ап турган кожуун аттарын чогум хоорбаан бис, канчап анда черле бар турар, ол мөгелер, күүседип турар мөгелер артып каар. Четтирдивис, Субудай Ярославович, бөгүн чедип келгеш, база келир бо кол чоннуң сонуургап турар ам Наадым хүрежи, ооң соонда бо чоннуң ам чамдык улустуң ам таарзынмайн барган эрткен конференцияның дүрүмнеринге хамаарыштыр тайылбыр бергениңер дээш. Ам бо кожуун, бо бистиң Тывавыстың наадымында болза бир солун болуушкун бо чылын болза шаңнал кылдыр, хойлар кылдыр шаңнаар деп турар бис. Ынчап кээрге база улуг шаңналдар боор. Ол дээрге чаңгыс хой эвес. Ынчаар ам бис ам ол чүвени база ол ам бо хүнде мен ам чугаалап турарым солун эвес апаар. Хүреш үезинде болза чарлап чеде бээр, кончуг шыырак шаңналдар кылдыр. Ам малчыннар наадымы болгай. Черле бо дээрге-ле бистиң ам малчыннарга тураскааткан байырлал болган соонда, черле бо бистиң тыва чоннуң бо ам кончуг азыранып чөлеп чоруур мал-маганывыс-биле ынчаар шаңнаар дээрге-ле база чараш ужур деп ынчаар санап турар бис. Четтирдивис улуу-биле. Бөгүн бистиң дамчыдылгавыстың аалчызы болза Тыва Республиканың спорт сайыды Субудай Ярославович Монгуш болган. Бистиң чугаалашкан темавыс эрткен тыва хүрештиң дүрүмнеринге хамаарышкан конференция болгаштың удавас болур тыва хүреш маргылдаазы Наадым байырлалының дугайында болган. Дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.